Gózzal Nókis, keń paytaxt kósheleriniń abat mánzilleri búgin kún sayın kóbeyip atır. Biykar bos jatıp, itibarsız qalǵan orınlardı búgin derlik kórmeysiz qalamızda. Bárshesiniń abadanlasıp, ornında záwlim imaratlar, sociallıq áhmiyetke iye bolǵan obektler, turmıslıq xızmet kórsetiw orınlarına aylandırılıwında isbilermenlerdiń úlesi salmaqlı bolıp atır. Nókisli Árman Ereshev óz jumısın baslaǵanına ele kóp bolmadı. Eli abat mákan puqaralar jıyını aymaǵında qurıp pitkerip, iske qosqan mebel ánjamların tayarlaw cexında paytaxt turǵınlarınıń ǵana emes, respublikamızdıń túrli aymaqlarınan kelgen názik talǵamlı, hár qanday ınjıq qarıydardıń da talabın qanaatlandırıw jolında nátiyjeli jumıs alıp barmaqta. Bul jer kóp waqıttan beri ózi taslandıq jer bolıp jatqan jer edi. Bizler hám bolsa usı mebel islep shıǵarıw ushın bir orın izledik, bul jerdi kórdik hám úyrendik. Hám taslandıq jer eken, bunı ózlerimiz abadanlastırıp, mebel cexın iske qostıq. Bul házirgi waqıtta xalıqqa ózine kerekli asxana buyımları, miymanxana mebelleri, ofis mebellerin islep shıǵarmaqtamız. Házirgi waqıtta bul mebel ónimlerin Tashkent qalasınan materialların ákelmektemiz hám de buǵan qosımsha retinde buǵa asxana mebelleri ushın ústine stoleshnica, mramor quyatın cex qosqanbız. Bul házirgi waqıtta Nókis qalasında Qızketken elatında jaylasqan cexımız. Bul mramornıy stoleshnica bolıp esaplanadı. Bul mebel házirgi waqıtta hár túrli reńde hám hár túrli úlgide islep shıǵarmaqtamız da. Bul bizlerdiń kataloglarımız, mine, hár túrli, hár túrli reńlerde, hár túrli nelerde islep beremiz. Óziniń xalıqqa ózine bir aytılǵanınday qılıp, ózine hár túrli dizayn túrlerinde islep shıǵarıp bermektemiz. Hám de buǵan házirgi waqıtta xalqımızdan bul úyrenisti bul zatqa. Bul iskusstvennıy mramor esaplanadı. Bul házirgi, mısal, stoleshnica, DSP stoleshnicaǵa qaraǵanda bul mramor kóp jıllar dawamında, bir где-то 15 jıllar dawamıǵa shıdam beredi bul. Bul ispeydi, bul ne qılmaydı, chaynik, qádimgi suwdı qoysańız da boladı, sınbaydı. Ne aytıp atırsız, mebel ónimlerimizge hám qoldan islengen, qoldan quyılǵan mramor materiallarǵa házir xalıqtıń talabı artıp atırıptı dep. Bul talaplardı orınlaw ushın sizlerdiń isshi kúsh imkaniyatlarıńız qay dárejede? Isshi kúshimiz jeterli dárejede. Bul cexımızda, usı mebel, mramor cexımızda bir 15 adamǵa is ornın jaratqanbız. Házirgi waqıtta balalarımız ózine usta xızmetkerler bolıp esaplanadı. Ózlerine jeterli dárejede bári kúsh dárejesine iye bular. Bul mebel islep shıǵaratın stanoklarımız bul sırt ellerden kelingen stanoklar bolıp esaplanadı. Bul házirgi waqıtta Turciya mámleketlerine hám Germaniya mámleketlerine eń jaqsı, sapalı bir stanoklar bolıp esaplanadı bular. Zaman talabına say stanoklar bolıp esaplanadı bul. Bul házirgi waqıtta bizlerdiń sol talabımız, sol qarıydarlardıń sol kewlinen shıǵıp, mebellerin sapalı túrde soǵıp hám de ornatıp beriwimiz maqset qılıp qoyǵanbız. Eger bul xalqımız bizge usı xızmetimizden razı bolsa, biz sharshamaymız. Búgin aramızda mine usınday insanlar qatarı kóbeyip atırǵanı quwanıshlı. Bul, álbette, mámleketimizde jeke sektor wákillerin qollap-quwatlawǵa bolǵan itibar, berilip atırǵan imkaniyat hám, álbette, Árman sıyaqlı insanlardıń isbilermenliginiń nátiyjesi.